umuntu agomba kuba ko abarundi batazi umuziki imana ni muhanye abarundi turashoboye muze mubwire babandi baguma bashiramo indirimbo zacu kuko nta muntu n'umwe azoza kuzigikundisha tutabanje kuzikunda twebwe sibyo Uniza ufise nziza ndakuriye mukoresha siyawe yamavage yagusabye umakanya kiyage gityo mudage maze mubwire KILIKOU We'll
bakoze. Sema bantu boy. Sema bantu boy. Sema bantu boy. Mambo, wacha. Mambo, kuna mambo. Mambo sio mambo nipo kwenye vitabu kama kawaida bado nafanya majabu naomba kusema na napakaza tuko sana sasa kuna mlango chuma nikikumbuka sendo bomba wacha kunitazama au cha kusema na kusema au cha kusema sasa nini unachoona kumbuka chini na kwa kitu na gipe mimi nataka nipe upe sote tupe tusibaki mtu mimi kipo na kesho nimeshafanya mavitu choko umeshafanya nini nipo ninacho cha thamani maishani na sio mpaka mapepo chini sasa nisifanye tu nifanye mambo haya ndiyo mambo ni mambo sio mambo mambo na haya ndiyo mambo mliza vipi mambo za kujibu mambo kwa nipo shughuli na demo fizika jipozoa kama kawaida tunazidi kudokoa na mimi swalizi niko na nani labda niko na demo kwako na dako soko kama nizani wewe shapu mimi shapu zaidi yako noma kuliko wewe bora unapata wewe bila mayowe kiniona unasoma mtoto mama mimi mama zaidi mama chini tuni nataka nikuwa juu sisi wote yeah? Let's go DJ. Yeah. Get your fans out. Oh, he's gone. Yeah. We gonna do this water. Just leave. You already kula nyuma. Yeah. What? Just leave me. Nilikupenda ukanipenda, nyoso nilivyopenda, kisha nilitenda. Nilipoku nachotaka nikakuku nachopenda, popote nilikotaka kujirusha. Kidos, kama dos, mapenzi Swiss. Mambo ya msosi ilikuwa nikoze lisi. Kidos, na na test, banga saka bichi. Kila weekend tulikuwa tukisaga pochi. Siku na mchana tunafanya kama pasi. Nikufurahishe, nikuunganishe. Kumbe nusu wenzako wakuhikishe. Lakini hali yote uliona kwamba yanamana. Nilishangaa sana uliyosema hapo jana. Kasiri kwa kishu ulianza kuzua noma. Sana kwa kule na kulala mrala hoi kitimbali kwa fai nimba chini sikujua nifanye nini matungu na majonza nini tatu moyoni kula siku tamani kulala siku tamani kama mbona nifanye siyo kuwa na isani ingani ilikupenda sasa nasema basi nasewele chape yako si wes yes leave me I had an idea don't even try to call me on the phone. Yeah, just leave me. Yeah, nakumbuka mama aliniambia sisi masikioni mwanangu kwenye penzi lazima uwe makini. Mapenzi ya sasa si kama yale ya zamani. Kila dada wa sasa si kama wale wenzi zetu. Siku hizo pendi mtu kama hauna kitu. Kwa hiyo mwanangu na usio sisubutu. Mama simsikia nikafanya ugaralisi. Bila kuchelewa nikajidunga ndani ya penzi. Nipo mkamgoa kumbe sina busani nishuna ngozi. Bila kujitambua panga zinga bila kujizingua. Sikuwa ninaelewa na sikuwa ninatambua. Kumbe mtoto huu alikuwa ni chango. Akiondoka jioni kurudi Kiso na dandura. Kumbe ningekotungeni kama vile mtu lioliwa tunamchwa. Ingani ilikupenda sasa nasema basi. Nasa wende tapu yako si wes. Come on.
you're doing that. Baby, vipi, umelala, au vipi, amka, suka, nataka, kupakata, kama tanule nimewaka, nipe kidogo tu sasa, kasaba imekasirika, sinataka, sinishachemka, rekiza urepa, nilikuka na nishuwe kumawishaka, let's do it, like animals, let's do it, like animals, let's do it, Say my name, I-double-zero. From zero to hero. Yangu haina kasoro. Unaisikia, inakuingia. Unaipenda, unaichukia. Ilikuwa, inakukolea. You're doing that. Kutumisi yabaye nyinshi kandi nawe urabizi ibisanzwe mani ndi mukunzi wa Muziki babandi baguma bashira indirimbo zacu ngo nta muntu n'umwe azoza kuzigikundisha twabanje gutsinda twebwe
Sibyo? Sibyo? Muzero muwa telefone, ngo ndasi wazo wakupa kuri telefone. Muzero muwa telefone. Parce que ni muri aba chef, ni muri bategeka. Kuko mutumvirije ayo radio abyonga. Ntakintu nakimubero. Sibyo? Baba ni nyine. Tubita bakundi bi. Bikanyibutsa umunsi wa mbere tubonana, ndazi yuko nkumbuye, ndazi ko tumuye, twebwe nanje yoti ndashura intimba, natera umugambo mvuga nti hora bacu ceceka bacu ihore bakizuza. Ariko bafise iyo ngeso bazoyihindure. Chini singumbwa n'imyuka, chikuko cha uyu munsi
nakira kakundi mama yake ni mzalama. Problemu ya mamino hii wahindutse mama ye bakweli sinari ziko maprobleme turabakunda ariko naho muri mpundu sinari ziko bawe howayu yo bakibi nakubwiriye kandi naragukunda kandi abagenzi mama we batiwa mwana aragumye ntaburi cyo ndabishura kera sinari nzi ku mutima wawe wabaye urutare nakibi nakubwiriye kandi naraboya sinari nzi wowe nyihakanye sinari nzi wowe nyihakanye sinari nzi wowe nyihakanye gato ariko abagore turabakunda sibyo turabakunda abagore iyumvire ukuntu umugabo arara ijoro ahangayika ukaca wumva gute ngo bazabatubabarira umugore yitoga yibitagomba abantu umugabo w'aganyagaranye umugore yitoga she's a baby Masheriro Nalingiro Dabukunda Inegamiwa Hautajumba Umutima n'ibitekerezo warabitwaye Kidababa Mashabura nako Narira Nashirumba Tell me what you want, baby, tell me what you need, give me your key to your heart, and let me open up the treasures. Give us anybody gonga, niyemeje kugondukamba, nimbari ngizishaka, turara majoro mwichuku.
Baby, tell me what I do, mama, say muna kuramba wasa. Nambiye kuramba wasa. Baby, tell me what kuramba wasa. Kuramba wasa. Baby, you're my controller, my remote controller. Now you the one, my provider. Now you talk about it, but you're on the sheet. Como si no wala ufaye. Como si no wala ufaye. Ese waje tukaguma na milele. So I Wuburundi batanze muziki imani muhani mumuziki nta muziki uburyo dufise abariko arituka wenyine vyo nukuri pe kandi ivyo bikaba bigwanije. I'm
fogo. Vai. One piece in the fire. Oh, macaroni. Nascinia mãos, nascinia grandes, já choramos na pijama da chuva. Ale, amigo. Nisiamos, mas não é precisamos. Omara. Sawa, Marcos. Olha, já kugira abantu barobandika mu poste kwa kuma social byose bijya ngo zanga kutatengo za blog ngoma TV online whatever arabandika neza n'abandika baba ni nyene babinjaje Fizzo araboregwa mborega kuri ambafisa amahera sibyo mugabo ntibavuge bati Fizzo naho aboregwa arakora kandi n'ababivuga bose cyane ni n'abantu murangurira n'inzoga nk'abagurira umuntu nakora ikibi gusa n'abantu bakora neza sibyo uvuga ibibi by'umuntu n'ibyiza by'imboho bo baprefera kuvuga ibibi by'umuntu kugira bakunde ari ikintu kimwe gusa agati katerese n'Imana ntigahenuka n'umuntu ntibishoboka mugenzi w'abandi bafise mu by'abafana nta muntu n'umwe ushaka kongora Imana gusa mugabo nanjye nitwarise neza byishimye sibyo Muko sawa? Wilo mwenye abwiye na ujiandisa kwa abwiye ngo ari cyaha no ukitaka abwiye piga kuuliza mawazo sasa mimi kama sikunye abwiye sasa kwa ambia miziki mizuri sasa page sawa Mungu mwanadamu hawezi pangua mabadiliko yangu yanafanya niwe siwe sawa. Alichopanga Mungu mwanadamu hawezi pangua hata mkikesha riziki yangu haizuia. Omara Fizzo kalewa tunashinda mtambua kazi iyo gikorwa cyawe gishizemo imana imbere byose birashoboka. Ngombe mugani ko bandanye nene kate jeshi imana imbere bimwe bya sinumusa sibyo ariko Emery bazogutera okay bijya bakubwira nanje barambanira nizawa nigenda kubuze nachikusa nokuye jenzizo musa Selebuka yambere tuduzi karapo wambaye ibyahatari kiwe n'ikipo warambia kamuka wega umucopo kundu yundi muntu ndabibonye gasoko indemo yawe ni gitari kimuturirimbo warero mwisuka ariko sosa kutahombo bamikazingi nzani yawe yizwe jambo
You're my baby, stay. And I call me a soul. Kama fizzo wasijali wasubiri mpaka siku nitaiona tu kaburi. Labda ipo siku na sio kama Bantu, ni kapide kama na bado na fight bila kuchoka. Kama forever mapenzi na wapa viva kwenye msafara kuja flavor ni kama fana chenye mariku mengi chanje kwani nenda kama mie story kama fizzo&Bantu wasijali wasubiri mpaka siku nitaiona tukakula. Labda ipo siku nao watashamiri, ila kwa sasa sorry, mimi namba moja yani patwa mbili. Kama fearless, kama furious, kama roses, kama voce, basta kama kakino ndabanya voce. Dice kama hari, kama Ferrari, Silitari, kama gole. Dice kama vivo, kama flambo, mini kama flexible, mini kama fire. Bado sijaota kuritaya, sio kama Simpson, nini lupe mbako za Johnson. Ni kama fana kinyuma liko mwenye janji kwali. Iyo kwa BWOY. Bantu, I've been so long in one fucking day. Shamba ila subiri kifo changu.
Kokota. Aro, Talipamende. Beta mose. Asante Baba. Mungu akubariki. Amina. Imani zinza huko. Tuandane ulizo bibili msafi Twendele sasa tuandane amasi kulipa kubwa Jere ifise rêve sindoto kugira iki kugira umugwi kugira studio kugira emergency amendo twanje abari kwigungira gufasha abandi kuko amashurwa ari mu kanisa yanyu tuzokwama turirimba iminsi yose ariko turababoza tuzaba tuzosigira sibyo niyo mpamvu ubundi tugafoma aba bana ntabyo kwigungira ko nta giki kugira gushaka no kuba ndirimbo njyewe muri studio ngabo n'abandi tuzobashyiramo n'ingufu twese uburyo bwiza ariko ikintu kimwe gusa ni uko gutera intege tukabishyigikira cyane ubu turi batanu dushaka no kugera kuri 20 sibyo wiki mimi wanasikia kwani mbali twende
Negashimire timu yose ya Bantu Boy. Ntangiye kuraba abaririmbyi bose bari ngaha, abadansera bose bari ngaha, aba DJ bose twagendanye muri Bantu Boy tour. Negashimire umugore wanje manager wa Bantu Boy. Negashimire ko manager hawi. Negashimire umugwi witwa Triple F. Negashimire kandi shimire aba producer and the mic na Penel. Nibo batuma dukora ibintu mumva business. Negashimire n'abayobozi ba sponsor. Negashimire Road Beach. Negashimire Kana